Ay, ay, ay. Ur ẓriɣ amek ara neqqim. Ar zdat 30, ar deffir 40. Voilà, akkagi c'est bon. Azul a Leqbayel, azul anda ma tellam, azul d aḥmayan fell-awen. Nekni, wigi yebɣan ad traduin Ḥmed Aberkan s taɛrabt, justement, c'est le moment ou jamais. Ken ihdu Rebbi, traduit ayagi ara d-iniɣ s taɛrabt. Bac akken aṭas ara d-ifehmen acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Nekkini, je suis fier d'être un Kabyle. Je suis fier d'être un Amazigh. Je suis fier d'être un Berbère. Je suis fier d'être un Africain. Donc, lehdur-agi akk ad ttruḥun di Tefriqt Ugafa, ara ttdispari. Lecɣal-agi atan kmasin ttruḥun. Ttruḥun s Lmeɣreb Lɛarabi, ttruḥun s Lislam, ttruḥun s Leqbayel, ur numin ara s laṣel-nsen, lecɣal-agi akk atan kmasin ad ttdispari. Nekkini, avant tout, je suis africain. Je suis de l'Afrique du Nord et je suis fier. Ilaq ad tetraduim s taɛrabt. Ma yella wamek ur d-tessawalet ara, parce que vous êtes en train de nous déranger et de nous manquer de respect. Ma yella yiwen en live ad s-d-tessawaleḍ, c'est un manque de respect. Donc, avant tout, je suis africain. Nekkini, je suis de l'Afrique du Nord. Ilaq ad tferḥem a Leqbayel belli vous êtes des Africains. Avant tout, je suis africain et je suis fier. Ah, Nafaɛ, Nafaɛ. J'ai enlevé la barbe, non, j'ai pas enlevé. C'est pas le sujet d'aujourd'hui. C'est pas intéressant ce que tu es en train de dire. Le message, c'est pas la barbe, non, non, mačči la barbe, non. C'est incroyable comment ils sont les gens. Si tu veux écouter ce que je suis en train de dire, yecbeḥ. Ma yella ur tebɣiḍ ara ad tesmeḥseḍ a gma Nafaɛ, Nafaɛ li Nafaɛ-agi, normalement, tbuqirt, ssneɣ-ken, ɛzizit fell-i, parce que lukan ad k-in-ṣelliɣ, ad k-in-ṣelliɣ, ad toucheɣ akk tafamilt-ik. Je connais les Nafaɛ, je vous connais pas, je vous connais. Ad k-ihdu Rebbi, si tu veux écouter un message, le message que je veux transmettre, yelha, xaṭer nekk ur d-usiɣ ara dagi, nekkini am temguḥelt. Ẓer acu d tamguḥelt? Ad s-ṭṭfeɣ akka, tregmeḍ-d ad ttiriɣ, tettiriḍ-d ad ttiriɣ. Nekk akka i k-giɣ nekkini. Ur k-qqareɣ ara waqila, ulac waqila. Tu tires, je tire. Mbeɛd anwa akka i k-qqaren mi s-taɣaḍt yečča-t wuccen. Ma d afurɣ ad afgeɣ, ma d tamellalt ad rẓeɣ. Donc, a wladi, Ḥmed Aberkan, c'est pas du cinéma que je fais. Mačči txedmem d cinéma ad tettaḍsam fell-i. Win ara yessiwḍen ad yeḍs fell-i nekkini, mazal ur t-id-teǧǧi ara yemma-s. C'est pas du cinéma. N'importe qui se permet de m'appeler, ha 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 ha, axir a Dda Ḥmed, ha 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 ha. Non. Ad txemmimem ciṭuḥ. Si je donne mon temps à vous, ma fkiɣ lweqt-iw i kunwi a Leqbayel, mačči d ṭṭayeɛ nekkini, mačči d rxis nekkini. Win awen-yefken lqima, mačči d rxis. Win awen-yefken lqima, ɛuzzet-tt. Kkset-as leqder. J'ai remarqué Facebook, kul mi ara fkeɣ l'invitation i yiwen qui a demandé, neɣ qui me dit à chaque fois, a Dda Ḥmed, ayɣer ur yi-d-tefkiḍ ara, akken ad s-fkeɣ l'invitation, il commence ad yi-d-yessawal. Ur yettssawal ara. Tu n'as rien à me dire. Tu n'as pas le droit d'appeler des gens comme ça. Mačči d ssinima nekkini. Win ittergamen neɣ win iṭeyyiḥen mačči d ssinima. Nekk ma ṭeyḥeɣ, c'est parce qu'il y a des gens qui d-iṭeyyiḥen. C'est tout. Akka i tesseḥfeḍ yemma. Temceḍ-iyi ar deffir. Teṭṭfeḍ timceḍt, temceḍ-iyi ar deffir. Dɣa yella s teqbaylit. Temceḍ-as yemma-s ar deffir. Ma irgem-ik-id yiwen, rgem-it. Akka ḥefḍeɣ nekkini. Ur k-ttaǧǧaɣ ara nekk, ur k-ttsemmiḥeɣ ara. Ad k-in-tebɛeɣ, ad k-in-ssiwleɣ. Ansi lfu ad nemlil, ad nemlil. Ma d argaz i telliḍ, ad nemlil. Ma d rrxis, ruḥ ad tḍergeḍ. Donc, le sujet, l'Afrique. Ḥmed Aberkan, c'est un Africain. D bu uɣenǧur. Wama aɣenǧur-agi. Ḥmed Aberkan, c'est un Africain. Ḥmed Aberkan, c'est un Berbère. Ḥmed Aberkan d Amaziɣ. Ḥmed Aberkan d Aqbayli. Xaṭer tamaziɣt d tameṭṭut. Lberber d argaz. Sɛan-d aqbayli. Sɛan-d acawi. Sɛan, zewǧen, sɛan-d akk wigi imir. Sɛan-d at Twergi. Sɛan-d yiwen n Muɣel. Sɛan-d amẓabi. Sɛan-ten-id akk. Le Berbère et tamaziɣt zewǧen. Aberber d aqbayli, enfin, d aqbayli, tamaziɣt d taqbaylit, zewǧen akkenni, sɛan-aɣ-d akk nekkni. Ikcem-d uɛerbub-agi, ibɣa ad ɣ-iditṛwi. Ikmaṣi s icawiyen iɛerb-iten, yuɣal ar les Rifiens iɛerb-iten, yuɣal ar l'Aurès iɛerb-iten, même leṣḥab, même l'Aurès iɛerb-iten. Iɛerb-iten s Lqur'an Lkarim. Inɛel ddin Ṛebbi Lqur'an Lkarim-nwen, inɛel ddin Ṛebbi Muḥemmed-nwen, inɛel ddin Ṛebbi Lqur'an-nwen, coronavirus-nwen, de A à Z. Ur ḥwaǧeɣ ara nekkini. Akkagi. Ilu Berber yuɣ tamaziɣt, yesɛa-d aqbayli d Ḥmed Aberkan, yesɛa-d acawi, Allahu Akbar, Allahu Taɛala, yesɛa-d arifi, kul awal Muḥemmed Rasulullah, yesɛa-d atergi ay yettqeṣṣib ɣef yiman-is, i ṣṣeḥra, yesɛa-d akk wigi, yesɛa-d amẓabi, acu s aqendur, yettazzal ar lǧameɛ, kikina Lezdag Lmulud. Mais aqbayli xaṭi. Nekk d aqbayli i yeṭṭfen Tafriqt Ugafa. Aqbayli i yeṭṭfen, i yettḥaraben, xas akka ayetma-s akk ǧǧan-t, mais mazal-it yettkafaḥ ɣef teqbaylit. D ayagi nezmer ad d-nini, tanemmirt-nwen, ad ken-iḥudd uḥunnu fell-awen, ad ken-iɛuzz Ṛebbi a Leqbayel. Ḥemmleɣ-ken aṭas, akit! Ṭixret i lislam. Ulac d acu i wen-d-yewwi lislam-agi. Ulac d acu ara wen-id-yefk. D lekdeb, d lxerṭi. Ils sont en train de détruire kullec. Kullec. Ama d l'Afrique du Nord, ama d les ressources-nsen, l'Afrique du Nord, ama d kečč, en tant qu'être humain, ils sont en train de détruire. Ama d lmux-ik, kkaten amek ad t-sfesden. Bac yemma-k ad tt-tnekreḍ, baba-k ad t-tnekreḍ, jeddi-k ad t-tnekreḍ. Amek aɛerbub yesɛa imawlan? Aɛerbub aḥraymi. Ma tufiḍ-t yeɣli, fell-as ɣas ɛeddi. Yesɛa imawlan, aqbayli aḥrur. Ur yesɛi ara imawlan. C'est grave. C'est grave. C'est grave, ay aqbayli. Anda tessawḍeḍ? S Leqran Lkarim. Leqran n yiẓẓan. Ṭixret i Leqran, ṭixret i lǧameɛ, bubbeɣ ddeɛwessu-nwen akk. Akken tellam a Leqbayel. Ad awiɣ ddeɛwessu-nwen, qebleɣ-tt. Ad kecmeɣ ǧahennama f laǧal-nwen, qebleɣ-tt. Ṭixret i ddin n Ṛebbi, Leqran Lkarim-agi-nwen. Rret akk leǧwameɛ, c'est moi qui prends la responsabilité, nekk i wen-d-yennan. Win i k-d-yennan, as d Ḥmed Aberkan i yi-d-yennan. Même Ṛebbi, ini-as d Ḥmed Aberkan i yi-d-yennan. Leqbayel, ad takim, tilim d irgazen, akken llan zik. Si zik on est résistant. Si zik nugi ad ɣ-rekḍen. Iɛerbuben ass-agi, iṭeḥḥanen am wigi, ibaṭaren am wigi, ur sen-ttaket ara lqima, ur sen-ttmeslayet ara s taɛrabt. D aǧadarmi neɣ d apulis, iḥerq ddin n Ṛebbi deg yemma-tsen d azen. Dadda-k Ḥmed jamais yemmeslay d-issawal akin, ddin n Ṛebbi-inek a sidi. Tixer aɛawsiwel-agi, ah. Ddin n Ṛebbi-inek a sidi. Wigi, ẓram, dadda-k Ḥmed jamais ihder i uǧadarmi s taɛrabt. I lḥebs, i lḥebs, i lḥebs jamais hedreɣ s taɛrabt. Je connais pas. Ah, ṣṣal ṛṛas-agi d-issawalen akkagi, ad k-ihdu Ṛebbi, ruḥ neɛ ddin n Ṛebbi-inek. Ẓriɣ, de toute façon, mi yekfa live, ad k-in-ṣelliɣ, s Ṛebbi deg yemma-k ad k-in-ṣelliɣ. Ad yekfu live, ad twaliḍ. A yiwen ccmata. Ad tawiḍ lweqt siyasi. Tanemmirt-nwen, ḥuddu ḥunnu fell-awen. Vive les Kabyles. Vive les Kabyles, vive les Kabyles. Ulac aɛerbub. Vive les Kabyles.